Hello everyone, how are you? I hope that you are enjoying this online session. Online learning, wow, it is wonderful thing. I Anshu Soni welcome you in this chemistry session as we have completed our chapter number 1 of chemistry, that is animal fiber. I have sent you video time to time, and I also have given you notes in the PDF form as well as the solution of exercise in the PDF form. So today I am going to start our new chapter, that is chapter number 6, physical and chemical changes. Though in class 6th also you have studied something about physical and chemical changes, like what are the physical and chemical changes and the causes of these changes as well as the properties of the changes. In this chapter, along with this, we will study the very important terms of chemistry, or can say the basic terms of chemistry we will deal in this chapter. So watch the video carefully and remember all the terms. Revise again and again so that you will be memorized the basic terms. So our today's topic is elements. The first topic of this chapter as well as the first topic of today, that is element. Maybe you have not much more idea about element. So first question arises, what are elements? So first let me clear you. Elements are pure substances. Now what are pure substance? First of all, let me clear you the pure substance as we have discussed in class 6th. But a long time have been passed. So again I am giving a short idea about pure substance. The pure substance are the substances which are made up of only one kind of material. Okay, like hydrogen, oxygen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, gold, silver, aluminum, and so on. These all are pure substances. 6 में जो हमने आपको पढ़ाया था उस पर थोड़ा सा उसको याद करने की कोशिश कीजिए. In 6th, you have studied the classification of matter. Matters can be classified into two categories. First, it is pure substance, and second one, it is impure. Pure substance, further it is classified elements and compounds. So pure substance जो भी होते हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं, या तो वो elements होंगे या फिर वो compounds होंगे. So again I am coming over the term element. So what are elements? Elements are pure substances that cannot be split into any other simpler substance. तब ऐसा सिंपल सब्सटेंस, सबसे सिंपल टाइप का सब्सटेंस जो और ज़्यादा सिंपल सब्सटेंस में डिवाइड नहीं हो सकता है, मीन्स दिस इज द सिंपलेस्ट वन. सो अगेन द डेफिनेशन, एलिमेंट्स आर प्योर सब्सटेंस that cannot be split into simpler substance by any physical or chemical means. मतलब फिजिकली भी आप उसको स्प्लिट नहीं कर सकते, आप उसको केमिकली भी स्प्लिट नहीं कर सकते. बिल्कुल बेसिक टाइप का सब्सटेंस है. इसको और ज़्यादा ब्रेक डाउन करके हम और सिंपल फॉर्म में डिवाइड नहीं कर पाएंगे. लाइक यदि हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें, so carbon means CO2, right? Formula I am writing here, CO2. Why CO2 only? Because here it is made up of carbon and oxygen. So two different type of substances there. Carbon भी है, oxygen भी है, right? So carbon and oxygen, if we divide this compound, if we divide this substance carbon dioxide, so this is not the simple one, we can divide it. If we divide, then we found carbon and oxygen, क्योंकि ये बना है कार्बन और ऑक्सीजन से. तो यदि हम इसको डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलेगा? कार्बन एंड ऑक्सीजन.
Okay, but here you can see elements cannot be divided. आप डिवाइड कर ही नहीं सकते, और करेंगे भी तो आपको सेम सब्सटेंस मिलेगा. There is no sense to divide. Okay, so some common examples of element are hydrogen, nitrogen, carbon, oxygen, gold, silver, copper, aluminium, iron. These all are known as elements. क्योंकि इसमें if I taken a iron bar, so in that iron bar only iron molecules, iron atoms are present, because it is made up of only one kind of material, as I told you in the definition. तो जो भी सिंपल टाइप का सब्सटेंस है जिसमें कोई भी मिक्सिंग नहीं है, जो केवल एक ही टाइप के मटेरियल से बना है, one kind of particles are there only, that are called elements. So till the date total 118 elements have been observed, means total discovered elements are 118. New elements are discovered from time to time by artificial nuclear reaction, means all the substance or all the elements are not natural one. Only 94 out of these 118, only 94 are found in the nature. Rest are made by the nuclear reaction, or artificially they can be made in the laboratory. 94 are found in nature. These elements have their specific symbol. So here some key points I have written about the elements. First key point is elements are pure substance made up of only one type of atom. As I told you, एक ही टाइप के एटम से बना हुआ है. अब आप मटेरियल भी भूल जाइए, आप मॉलिक्यूल्स भी भूल जाइए. Now I am talking about atom. So elements are pure substances made up of only one type of atom. As I have given you many examples like oxygen. ऑक्सीजन जार में पूरा ऑक्सीजन फील है, तो उस ऑक्सीजन जार में ओनली ऑक्सीजन एटम्स आर स्प्रेड एवरीवेयर इन द जार. मतलब और कुछ भी नहीं है, दूसरे टाइप ऑफ एटम है ही नहीं, ओनली ऑक्सीजन एटम्स आर प्रेजेंट देयर, राइट. सो दिस इज नोन एज एलिमेंट. So there are about 90 elements that make up all the material on the earth. What does this mean? क्या कह रहा है ये पॉइंट हमको कि एलिमेंट्स 90, मतलब टोटल 90 एलिमेंट्स इस पूरे अर्थ पर जितने भी मटेरियल आप देख पा रहे हैं, द मटेरियल्स विच आर प्रेजेंट ऑन दिस अर्थ 90 एलिमेंट्स से ही मिलके बने हैं. ओके, तो जितना भी आप देख रहे हैं आपके आसपास, चाहे वो कुछ भी हो, कंक्रीट, सीमेंट, वुड, प्लास्टिक, आयरन, जितने भी मटेरियल, जितने भी सब्सटेंसेस आप देख पा रहे हैं, वो इन 118 में से 90 बेसिक एलिमेंट्स हैं जिनसे मिलकर ये बने होते हैं. नाउ एवरी एलिमेंट हैज़ इट्स ओन सिंबल. एक कोड होता है, एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ सिंबल होता है जो पर्टिकुलर उसी एलिमेंट के लिए है, और वी कैन से दिस इज अ शॉर्ट हैंड मेथड टू रिप्रेजेंट एनी एलिमेंट. जैसे किसी का नाम है बद्री प्रसाद और उसने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया BP शर्मा, बद्री प्रसाद शर्मा, तो शॉर्ट में क्या लिखा है BP शर्मा. सो B डिफाइंस बद्री, P डिफाइंस प्रसाद. हमने उसको क्या किया, इतने बड़े नाम को शॉर्ट में कर दिया, राइट. ऐसे ही एलिमेंट्स के नेम को भी हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं. क्या कह रहे हैं हम, एलिमेंट्स के नेम को हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं. सो दैट शॉर्ट फॉर्म इज नोन एज इट्स सिंबल. ओके, नाउ एलिमेंट्स हमने देखा प्योर सब्सटेंस दो पार्ट में डिवाइड हुए, प्योर सब्सटेंस और इम्प्योर सब्सटेंस.
दोनों ही दो पार्ट में डिवाइड होते हैं. इफ आई टॉक अबाउट ओनली प्योर सब्सटेंस, दैट इट इज डिवाइडेड इनटू एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स. फिर से एलिमेंट डिवाइड होते हैं मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में. फिर से दो ग्रुप में डिवाइड हो गए. ऑल मेटल्स हैव डेफिनेट मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट. सो एलिमेंट्स के बारे में आपको लेफ्ट हैंड साइड लिखे हुए 3 पॉइंट एसेंशली लर्न करना है. राइट हैंड साइड वाले आप स्किप कर सकते हैं बिकॉज इट इज़ बियॉन्ड ऑफ योर कोर्स. इट इज़ एडिशनल नॉलेज फॉर यू. But the points that are given here, 1, 2 and this 3. These 3 points are the key points or the important points about the elements. Okay, so I have told you about the symbols. Symbol means short form. Symbol means short form. The short form by which any element, name of any element is represented. Like as you can see here, first it is written aluminium. Okay, this aluminium, the symbol for the aluminium is Al. Symbol is Al. Al defines aluminium only. पर्टिकुलर वन, ये और किसी को डिफाइन नहीं करेगा. ओके, जब भी Al लिखा हुआ होगा, सो इट डिफाइंस, इट रिप्रेजेंट्स एल्यूमिनियम ओनली. ओके, एज द अदर एलिमेंट्स लाइक ब्रोमीन डिफाइंस रिप्रेजेंट बाय Br, कैल्शियम रिप्रेजेंट बाय Ca, फ्लोरीन F, gold Au. Now might be you are thinking that in the spelling of gold there is no Au, then why the symbol is Au only? So let me clear you, the symbols are given either on the basis of their English name or on the basis of their Latin name. Okay, and for giving symbols, the first essential letter is taken. Like hydrogen, see here. Hydrogen, the spelling is Hydrogen. The essential letter is H, जहाँ से ये start हो रहा है. Okay, so the first letter is H, so it is represented by H, capital H only. H. Whenever I write H, it means it is hydrogen. Okay. हाइड्रोजन का फर्स्ट लेटर हमने लिया और वो ही उसका सिंबल बना. एंड वी कैन नॉट चेंज इट. इट इज डिसाइडेड, already decided by the committee, by the scientists, and we cannot change this. So the symbol for hydrogen is H. Right? Now oxygen. The symbol for oxygen is O, because spelling starts from O. So O is the essential letter, so its symbol is O. But what about aluminium? The symbol is Al. Why not A only? Because some elements have the symbol of 2 letters. Either maybe the first essential letter has been given previously for the next any other element. ना किसी और एलिमेंट को हो सकता है वो लेटर दे दिया गया हो. दैट्स वाई एनी अदर लेटर ऑफ द स्पेलिंग, ध्यान से सुनना, एनी अदर लेटर, एनी प्रोमिनेंट अल्फाबेट वी कैन टेक. मोस्ट प्रोबेबली इट इज द सेकेंड लेटर with the first letter. Like
एल्यूमिनियम में से हमने ए लिया, फर्स्ट लेटर ए, एंड सेकेंड वन इज ए, एल, ए एल. So Al is the symbol for aluminium. इसको भी लिखने का एक तरीका है. When the two letters are there in the symbol, like in the aluminium, Al, then first letter is written capital and next one is written in a small letter. I hope that it is clear to you. तो या तो एलिमेंट का सिंबल देने के लिए पहला लेटर हम चूज करते हैं, या फिर पहले लेटर के साथ उसके बाद वाला लेटर ले लेते हैं, या कोई और प्रोमिनेंट लेटर भी ले सकते हैं जैसे मैग्नीशियम. ओके, द स्पेलिंग ऑफ मैग्नीशियम स्टार्ट्स फ्रॉम एम, बट द सिंबल इज Mg and the second letter is also not G. So we have taken G as it is the prominent letter, magnesium, Mg. It is denoted by Mg. It is the symbol of magnesium. In most of the cases, the first letter only given. In some cases, first and second letter is given as the symbol. In some elements, first letter along with that any other prominent letter also been given, but the condition is that first letter should be written capital and second one should be written in small. This is the rule. You all should remember that. And here you can see nitrogen N, oxygen O, hydrogen H, okay, fluorine F, first letter. But bromine Br, this aluminum Al, calcium Ca, two letters are there. Okay, then magnesium Mg, first letter and third letter is taken. Okay, now I am talking about now these gold and iron. Why I have encircled that? Because the spelling is different one and the symbol is different. So why this symbol is given to them? Gold में कहीं पर भी A और U नहीं है. Then why the symbol is given AU? Iron, Fe is not there in the spelling. Why this is given? Because as I told you that symbols can be given on the basis of the English name or on the basis of its Latin name. So gold is the Latin name of AU is given on the basis of Latin name, and the Latin name of gold is Aurum. It is Aurum. And iron is given on the basis of the Latin name, that is ferrum. That is ferrum. अब ferrum का Fe ले लिया है, aurum का Au ले लिया है. Now understood why, how these symbols are given, either on the basis of their English name or Latin name. Okay, here I am sharing you some pictures, some images of the elements. As you can see, calcium, this calcium flags you can see here, zinc, silver gray color, chlorine here inside the jar, pale greenish color we can say this, and this is iodine. In this jar you can see iodine. So few elements, pictures you can see here. So again the basic points, what are elements? काफ़ी सारा डिस्कशन हमने एलिमेंट पे किया, सिंबल्स पे किया,
सिंबल क्यों दिए हैं, कैसे दिए, व्हाट आर द रूल्स to give the symbol, what are the rules to write the symbols. So take a short overlook. Element, so it is a substance made up of only one kind of atom. The basic and the important thing about the element, which you must be remember all the time. It is a substance made up of only one kind of atom. Next, it cannot be broken down into simple substance by physical and chemical means. As I told you, we cannot split them into the simple substance, क्योंकि यही सबसे simple substance है. Okay. Third point you can skip, that is beyond of your course. Fourth point, 118 elements are known. अभी तक आज की डेट तक 118 एलिमेंट्स डिस्कवर हो चुके हैं, एंड ऑल द एलिमेंट्स आर रिप्रेजेंटेड बाय देयर सिंबल्स. आई होप दैट नाउ you have understood about the element. Some other examples of elements: diamond, copper, neon gas. Okay, so this is all about our today's topic, that is element. As I told you, you have to remember some key points. So today you have to learn that all 4-5 key points about the element, and try to find out some other elements and their symbols. Till then, have a nice day.